Ahe madam. Ahe, kaprek issue nangle rogi. Nangkether nangkehap lahai abang. Kali thang thilo non kita thiri na paham lagi iklan lang. Kali tiko ahem dam pulote kola. Dak kan tu, bom dak tu, bom nang tu. Ini sana, police dong thana dong, apa yang, apa yang thana, puna. Police dong thana, thana, thana. Council ke. Ni Karbi Anglong Autonomous Council na election po puta dere kopi pusi lori ke pela. Jasi council me order epi retum dolo ta pulote jara. একদম মিছা মিছি ক'ব নালাগে দেই, একদম সঁচা সঁচি ক'ব, স্পষ্ট কথা। Hello, salam লাখ টকা লৈছে না, 10 লাখ, 20 লাখ কিমান লৈছে? ভাড়া না লিজ লৈছে, কোনে আলোচনা কৰিছিল? আপোনাৰ দেউতা না কোনোবাই আপোনাৰ কোনোবা দেউতা আছেনে নাই ইয়াত? নাই, নাই, আপোনাকতো মই কৈ লাভ নাই। দেউতাটো আছেনে নাই? ক'ত আছে নহ'লে? আছে, মানে তেওঁ অকণমান কিবা কামত গৈছে। তে তাক ফোন কৰকচোন। ফোন কৰিলো, তেওঁ আহি কৈছে কি আমি মানুহ কোনোবা মালিকে কি কৈছে আপোনালোকক? মালিক? কোন মালিক? মাটি মালিক। নাই, আপোনালোকে কাৰ লগত Tangka pilo alam bang, tangka suyan lo hala alam ni. Tangka lo le. Latum ke bang bharat do dupu. Dupu latum na khala hala. Eviction চলিব বুলি এইটো গম পাইছে, হয়নে নহয়? আৰু কাৰ্বি আংলং বেলেগৰ মাটি তেতিয়াতো ল'ব নাপায় বুলি গম পাইছে। নহয়, আমি বেলেগৰ মাটিত থকা নাই। আমি ভাড়াতহে আহিছো কেৱল। নহয়, ভাড়া হ'লেতো আমিতো ইভিকশ্যন কৰিব সদায়, একজন মানুহ মৰিছে, এইটো দেখি পোৱা নাই আপুনি? এইটো কাৰণে আমিতো ইয়াৰ পৰা যি হয়, আমি মিয়া হওক না বেংগলী হওক, আমি ইটো নাচাই। হয়। ইলিগেল হ'লে ইলিগেল। হয়। এইটো কাৰণে আপোনালোকে মথাউৰিৰ লগত থকাটো ইলিগেল হয় নে নহয়? নহয়, নহয়, আমি এতিয়া মথাউৰিৰ পৰাতো আপোনালোকক একো হেৰি দিয়া নাই যে আঁতৰি নাযাওঁ বুলি কয়, কিবাও আমি অবজেকশ্যন দিয়া নাই। আমি তাৰ পৰা আঁতৰি পিনি এতিয়া ইয়াততো কাৰ্বি মাটি হয়, এইটো গম পায় নে নাপায় আপুনি? হয়, গম পাওঁ। গম পায় নে নাপায়? পাওঁ। নহ'লে? আমি ভাড়া চিষ্টেমত নহয়, ভাড়া থাকিলেতো ঘৰটো বনাইছে না এতিয়া। হয়, হয়। আমিতো ইয়াৰ পৰা বাচ্চা তাত ইৰিগেশ্যনৰ মাটিটো পৰাটো খেদাব বিচাৰিছে, হয় নে নহয়? আমিতো আপোনালোকে যাব এইটো কোৱা নাই। আইন মতে সেই যি কামটো, যি কাম হ'লে চুৰি। অ, আমিতো আইন মতে তাতে একো কৰা নাই। মানে এইটো কি কাম মানে? ভাড়াহে ল'বলৈ আহিছো। মানে ভাড়া ল'লেওতো কি কাৰণে ইয়াত থাকিব লাগিব? আইন মতে একো ক'তো লিখা আমি নাই। ইভিকশ্যন কৰি নহয়। Karbi Anglong Nihang Nijang kaike ahir kangtangsak mate kar-om plup aduk kejang plung pulote jasemet ke longle phelang alam ke. Non het jong ilitum kedamtang nang, kadokave ta theklonglo je keche kebe atum, illegal encroacher mate aron avepin pen Karbi alongle pen chenglok department alongle kedothip pen ajok penang an hamphang asong atum pen kachesong amihi patan plong an dolo. Laso aphi mate laso angbong, non jasemet, ihin abang ke longle phelang kacheraikom atum kachesong arnivang ajovang. Ihin abang ke longle phelang ili Karbi hijan, Karbi akhei angbong longle phelang bang akhei aphan kipi pachejengron asonsi thekponlong. Kardom, nelimen Buddha Sing Hanse, aphrangsi News Fast kelang arat do-an aphan suri suri kardom nangpajir-iklo. Tangte neli non karjap mate pini nelitum News Fast a-team pen non neli karjap lake, Bolongkom Aji, Sekari Gate, Sekari Pathar, bumang bu. Sekari Gate. Sekari Gate dak, National Highway mate la four lane adung het alongle dak ili Karbi akhei alongle pusi pulo mo pen, dak hamphang asong pen an itum kachinghon hamphang asong atum nangthan pachinilo. Tangte pini nelitum nangcherapdun dak Bolongkom Aji pen, pherangke, Napoleon Terang, nelitum pini ladak adim aklong an nangpaledun pen kethekponlong abang ke lasonlo je, non het jong Karbi Anglong Autonomous Council lapen hamphang asong atum kachingvai, Assam government mate Guwahati arongsopi along tame chingvai dam-etlo lapen dak Diphu along tame chingvai-etlo, laso chingvaidet pen aphi eviction notice kepapi nangji adim an ke non, asai klemponbomlo pusi, kadokave ta chinipo. Laso angbong pen, non, jasemet isi kemanghu meme. Lapu ihin abang ke suluk sudak kachesong, ihin abang ke longle phelang, bang aso aphan kachepeklok asonsi, thekponlong. Si ko-an ahok ma? Utangte nelitum adim aklong an pini nangpaledunlo. Dak mo pen nelitum hamphang asong atum pen, than pachinipon ateng pulote, dak Bolongkom Aji along, ilitum Karbi akhei ijan angbong arlenglo, amen Samson Bey, bedi? Samson Bey pu alongle lo lake ho, la non neli karjap mate non neli la lam kesoi bom adim ke, la non neli pu camera person la Napoleon Terang alangliphan choningripo, la asapso neli lam ningjeji aphrang la visual paklangpo-ji aphan, la tin haihui sitame dolo, lahai ke langpon-iknon, la hem tame kimpi bomlo. Lasi lapuson ahem kekim kopi aphan lo, mate konat pensi alanglitum kevanglo pulotangte non nelitum joijoi pen birta kelongpon ateng pulote alanglitum non het dong nelitum chingki chethanpon longlo dak la Mumchai mate la Miya atum, Miya akhei atum sitame dak doni donthom sose atum ta do pu. Lasi alangtum nangthanpo, Mathahori. Mathahori pulote non het jong eviction notice kipi adim aklong pen hadak pen ke ilitum kachechak dor si alanglitum aphan keche kebi aso itum Karbi anglong alongle phelang along pen jok nangji pu pen ilitum hamphang asong atum kaike khei longri apharman kachesong dode sangse ajo anerlo an choche junje kachesong, alanglitum methang alongle jok nangji pu laso aphi sita kepatoite ilitum Karbi hijan angbong si chipurilok. Lasi pinpur me kedamtang abang ke ilitum kaiketa Karbi Anglong Autonomous Council aphan si longle kechopi, longle kepi, lason abang khei aphan pu. Sitame non abang ke methang angbong masi kechokche theklong nangnaklo. Pi apot ma pulote lasi angton pen non amat nelitum kopi koson lone, bhara lone, mate dak longle tong kejordet lone, labang ke nelitum angton chinilang. Lasi angton pen kachiniji aphan dak nelitum kachinghon hamphang asong atum do, lapen KSA atum do, prekjam hamphang asong KSYC, lapen KSA, latum chingrum si pini dak adim aklong aphan nanghumrilo. Lasi alanglitum pen le chingki chethanpon nang, kopi koson ma, alanglitum dak longle ahemphu pen sitame chingki chethanponpo pusi nelitum aphan than pachinilo. Lasi ko-an ahok ma lapen kopi koson si dak keche kebi aso atum aphan longle kepekpon ma lapen ahem kekimpipon ma, laso alamthe aputhak ke hamphang asong pen le itum chingki chethanpon thu nang. To aphrangsi pherangke bitum aman chorolo, nelitum dak kevang abang ke pini jonghet lang lapu neli bongso Ruby Senar, alangli neli aphan nangberta pen aman itum tongsekot pen vang nangkoklo. Alam abang ke lapulo ho, sodak lo. Ilitum akachesong ningkan kangthim kangthim kachesong longle phelang aphan. Lapen recently sitame PGR, VGR alongle kachesong amen pen itut, Lones Phangcho akethi. Rat tame longle amen pensi chevoi nanglo pu laphan amen duklo. Voiphit sitame itum Karbi arat atum la-an lo ma je, avi alongsi itum ningjelo, avi along kechokche dokok ma. Ma Karbi dong chokche ma. Tame nang atum abang kacharjun itum adokok tame ajahak atum abang 100% pudamde ajahak Karbi atum kechokche ajoine si non keche kebi atum pini an abang chino je keche kebi atum pi pusi dang pini ma puke personally alangtum hang joijoi pen ajoksi dak longle pekpo mo aphi alangtum chohai-en anta. Kiphurong ni hang ateng lo chohai-enlo. Tangte dak komat lo kevang kimi ya. Non dak ko don ko-an to ke kimi nen sitame non ta hem kepading suli kadokave ta theklonglo. Dak de lo kopi pusi kachesong ma pudamte not only PGR VGR itum longle phelang an Karbi longle phelang an kejok nangji pusi kaiketa kachesonglo. Lasi hadak kachesong joklo pu amat alangli la Samson Bey pu abang ke advantage nangchojin aphan tong matharong ma. Hadak pen plunglo te itum nang-archak pupu. Lake mentuni ta chedon thekthe lapen kroikre lapen dak pen alangliphan ta ningje kangpon kangtung ma lalo. Non nelitum vang pen nangliphan nangchoningriji Karbi pinak pu nangliphan respect. Nanglitum aphan laso hem chipri ma chipri pipa pu itum nangliphan arju nangkokpo question. Ahok tema nanglongli ke nang malik tahai, tame Karbi Anglong apot sop ta hemphu pinak. Lasi nangliphan arju nangkokpo je laso ahem nangli priji ma pripre ma. Jongsi pripre pusitame itum abang ke sai jokje pen laso ahem nangpri nangkokpo. Lake nangli kopi ma nangklemji, nang kopi ma nangkebi, lake Karbi akhei aphansi keklem pi apot itum Karbi akhei jokvan nangpo lapen achulam a-situation ke nangli ta chinilo, Karbi arat aning kipung pute kethur mayok ta khang ni. Lasi mo, nangliphan ta mo rat nangli nangkangsailo putangte mo nangli dak do athai avedet na. Lasi nangpachini kangtung lapen nelitum eson a-ethe alam ningje ver alam abang lalo. Karbi arat aphan, kopisi nelitum Karbi arat det aphan nelitum mei phai pu pulo. Itum meipi, Karbi arat meipi. Sami kechokche pini theklonglo kadokave ta. Emethang amatsi, emethang amonit amatsi kechokche. Dokok pusi chepakeng nangji pulo lasi. Ajahak ke council along ledam dide ta emethang a-Karbi along ta kechokche dokok pusi chokche pu chejong nangkok. A-Karbi si meta pulo kedi. A-Karbi atum si aburbok lo itum tadi tu. Non lason ta ketheklong mati di. Chijinso emethang masi chebohong nangji pu non ta. Lasi entire Karbi Anglong arat do-an aphan tame labangso along neli council aphan, Autonomous Council aphan kechoningri kangtung ke sonvet. Nanglitum ajahak along bang nangklemdun dak tahai. Nangli ahem te dham ko nangli tam hai. Sami itum nang tetji, itum nangchechaklo. Tetji, tame ladak law and order situation bang nanglitum nangrai doji bang nangrai doji masi nangchoningriji. Non lason son illegal settler atum nangdothip putangte mo kosonlo keplungpo ke. Mo nanglitum anta akoi nangpimeme lipo. Lasi ladak abang nangkarchak dun abang ke, nelitum akethur, lapen Karbi akethur, lapen Karbi akachesong apotsi, nangli labangso along archak nangpidunpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta pulo lapen ilitum longle phelang kejok nai along ke, komane nangsorsar det, aya muka poisa lason pine det, oh, bang itum nangchejong oi det ahi. Emek hini pen theklong lor lete. Lasi emek hini pen nangtheklong lor pen nangpu ta cho, nangsorsar ta cho, nangpu ta cho. Tan abang ke. Tame don Karbi Anglong longle jok vanai pu ahut abang ke ilitum ning isipet kedo hina ho, choningrilo. Chesorsar onglo nangpu onglo chipure nangnelo. Ado eta. Itum ning isipet do na. Lapen neli isi a-message abang kepi kangtung abang ke lalo. Nelitum det, neli Edison Tokbi pu alam le nelitum det le arpu kedo kalilo je labangso longle phelang illegal settler mate keche kebi atum lapen aron ri penang itum nangkechechak prong abang ke itum det le kelang nelitum kali. Anuttin abang phulong ta arpu do. Laso arpu abang ke anuttin ta rong asar pen chenglok kadokave atum ta chelangdun nangji. Lapen abang ke direct jong dak dak lengje ak ak pu ak ak de pu la Samson Bey pu buri ta abang. Ladak amethang alongle adang thepiklo kacheparok ka, ma komane kache kebe aso, komane aparok so, komane kola na pe kevang pasi pek hamlo dahu. Lasi nani aphan la pachini ponlo. Lali longle thepiklo pu masi nani pek thap pek phru ni. Bole ni nelitum aphan nelitum ladak. Nelitum jongsi na, lali aphan 2 days mate pirap, pirap, lapen pirap dik apor aphan nani, lali aphan pilo. Lali jongsi chiterek thekthe, plung thekthe rang pulo tangte. Labang pen ladak kedo atum aphansi nelitum ke otthip pu. Bo phi reng oi dari. Lali aphong, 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 a BS hotel ta pek tanglo. Komane aso pasi bi pek tang na pita, long ta pek thura pure thura, lapen de thapji pe. Lali lapu-an kethek kere ko-an ba nelitum ta phere thapji alam ave. Lali johe background ong thongkep lo nelitum ta phere thapji alam ave. Lali ko-an kethek ba, nelitum lapu-an thek, lapen ko-an lali kachiri kedo ba, nelitum ta kachiri kedo. Apotsi lali, tongsekot pen ra terek lo, kali pulote lali Samson Bey pu, Bey akul, lathan peji. Neng chibirut. Adim ladak do. Ladak Tokbi Thaba apang alongsi pek tanglo. Rupsek pu amonit along de, amonit kedoji atum masi pek tanglo. Lapen te dopik la, Saji Thaba apang, Bali Arunachal, Behem along de, lata, lot kimbomlo. Lapen, lon, Rong Rogo la pirthe ta dolo, lon nelitum humri ta pu. Lasi tongsekot pen ladak, Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung bai lalo. Longle aris kipi abang ingtonlo, nelitum bo laki dep longlo pulote lali longle ta avedet ra. Neng chibirut. Lapen nelitum aphan amatha dari. Nelitum aphan ke kopine laso detlo pulote nelitum ke dojoji amonit kali kali. Nelitum la-an dari la kachesong. La-an dari aphan ke latum aphan nelitum ladak list peklo pute latum aphan nelitum la kachesong kali mati. Ako latum ladak. Latum paher de rifle kachingki lo de laso jere para kethak. Osomar aphan kapachiniji amen pensi kepek pu. Are la-an set bera methang ladak kam la choklemlo. Lali hem keduk pik kali mati de chini ke. Kam la choklemlo. Ako lali klem thekthe bede pulote nelitum aphan apeklo nelitum kopi ma klemdet pu. Lasi neng chibirut, thare sera 2 days apor apilo, bo nelitum la kachesong ho, nelitum la pere ho, nelitum aphan, pere dari, lapen CM Tuliram Ronghang aphan ke pini kasosai ji alam avelo. Karbi si kechokchelo. Karbi si kechokchelo. La Samson Bey pu amonit Bey pu akul thanpet atilo. Lasi, kapachini alamthe apulo Karbi Anglong atum asokasi aphan la Samson Bey pu la Karbi Anglong le kepek atum aphan potang thandarut. Mo na em thade, live dam. Direct lo. Thandarut. Lasi, nelitum pen aji pachini ponchot. Election kita laso keche kebi aso atum Karbi Anglong chedo una. Adim men harlip lo ramar kedo kedo ke ako Karbi Anglong thop da pulo si kamatha. Halaso kamatha jutje angko si alam kibang pini nangli thurok lo yo. Dak Bokolia along. Lapen Bokolia along longni longthom ason ong pen nelitum langdamlo. Ilong adim abangke hapu Sajir Dhaba, Sajir Dhaba pen hapu an anung chot. Purve ari marlo. Hala dak hitame ihum ahem ke tanglo. Ihum ahem abang ta tangkai kailo. Ihum ahem along abangke palong salong pirhi chevan laplo. Pulo tangte kechokche komatlo Karbi. Lasi neli kaita pu. Mo arnisi kechokche ke Karbi li bo. Karbi si kaburbok ta laso kaburbok kaningje lo te monit charju ne. Kaburbok bola ning iri angton pa pupuri ri bitame kaburbok non Karbi thot ke yote. Dak ke komande keche ke bile kaburbok le kepe kali Karbi si kaburbok si peham ke. Lasi halaso Karbi aphan pini pen neli apor nangpikanglo. Pini ke tarik 3, tarik 4, tarik 5. La tarik 4 pen 5 laso angbong jongsi nangli laso ahem kekim chetharli thekthe. Laso keche ke be aphan boha kepekji amen pen che-cancel thekthe pulo tangte monit atum ke ahemphu pen hala akeche ke be aso pen paphura peji. Halalo nelitum pu dai buke. Nangli longle the-o pu kacheparok abang ke nangli longle ave dada. Nangliphan longle list chupinoi pule nelitum arnivang nangkachesong nangkedengpi kali. Choche junje kachesong kedeng ke Karbi atum halaso keche ke be aphan bhara chupinoi, list chupinoi aphan nelitum kachesong ta kali. Ningkan hini akachesong ke komatne akachesong atum aphan mo arnisi berchek oi pu aphan dong nanglitum kamatha ma. Mo arnisi berchek nangpachesong nangpatharle nangtum list chupi nang. Halaso kachesong berchek nang pu tong kamatha ma. Lasi ahokpet abang la be sang hoda penang an dangkup kithi. Athema dak kedoji pu akeche ke be akhei atum mo pen kaphere angthek ave. Lasi ko-an, ko-an abe angthin kethe ma, ko-an ajakong kethe ma, lake mo arnisi nangklangpo. Arnisi kali penap pen penap diksi lang choi nelitum. Ahokpet abang ke ladak kekim madhu, ladak latum vanglo puta neli athang birta ta longdunde. Lapen padap, padap lom neli chingkilo la alangli be sangho pen chingvai si nangpu nelitum ho la association nelitum SGB det laso association pen birta nangpalelo. Amat neli ta alangliphan chingkiji pulo he. Phone call lo alangli abang pene hem se chorkli pu amatsi neli abang ta paleledetlo hem anke. Amat phone pensi chingkilo. Alangli abang nangputhulo. Rongker aphi le chingvai thu nang pulo. Amat neli ta association atum aphan thanlo. Ke halatum ta Rongker aphi pulote ladak kekim kerang abang ke ingtonkok nangpo pulo. Ako neli ta lapu alangliphan phone up thulo. Alangli abang ke kekim abang ingtontelo puko. Pen la neli ta pudun thulo, kekim abang ke ington nangkokpo jongsi hala 6 tarik jitu Rongker aphi le chingvaiji pulote ladak abang ke ingtonvek nangpo pulo. Alangli abang phone nangkat thupetlo, mo an neli nang call back po pu. Lapu-an avelo. Ante nanglitum chini ateng pute la kona Miya ma kona Bangali kona Bihari tong kevang nanglitum chini ateng pute na pen tong vang. Lake ladak non eviction ji pu adim irrigation alongle along kedo atum a-Miya atum. Dak pen veklo ma? Dak pen lo. Karjulong ateng pute lake inter district pensi kevang pusi nelitum arjulong. Penang an tum het karju ta do, inter district pen kevang alugo chothan ke Howraghat hobo parai pusi pu. Latum dak nangdodun pensi kebor-i pusi pu. Bhara amen pen. Lasi la ko-an ahok lo nangli chini ateng? Neli ta la SGB keklem abang ke ningkan isi sosi chot si dolang. Lasi la-an abang ke neli ta chinidun un-edet. Chok chok. Nangli ahin pen laso avarsai latum aphan kipi ke choklo ma, Karbi Anglong aphan choklo ma mate chokche nangli puji ke? Labang ke chokchelo. Ilitum kepekpedet si kemelo ladak. Emena alongri along ke. Ahokpet abang ke ladak kekim madhu ladak latum vanglo puta neli athang birta ta longdunde. Lapen padap, padap lom neli chingkilo la alangli Bey sangho pen. Chingvai si nangpu nelitum ho la association nelitum SGB det laso association pen birta nangpalelo. Amat neli ta alangliphan chingkiji pulo he. Phone call lo alangli abang pene hem se chorkli pu amatsi neli abang ta paleledetlo hem anke. Amat phone pensi chingkilo. Alangli abang nangputhulo. Rongker aphi le chingvai thu nang pulo. Amat neli ta association atum aphan thanlo. Ke halatum ta Rongker aphi pulote ladak kekim kerang abang ke ingtonkok nangpo pulo. Ako neli ta lapu alangliphan phone up thulo. Alangli abang ke kekim abang ingtontelo puko. Pen la neli ta pudun thulo, kekim abang ke ington nangkokpo, jongsi hala 6 tarik jitu Rongker aphi le chingvaiji pulote ladak abang ke ingtonvek nangpo pulo. Alangli abang phone nangkat thupetlo, mo an neli nang call back po pu. Lapu-an avelo. Ante nanglitum chini ateng pute la kona Miya ma kona Bangali kona Bihari tong kevang nanglitum chini ateng pute lapen tong vang. Lake ladak non eviction ji pu adim irrigation alongle along kedo atum a-Miya atum. Dak pen veklo ma? Dak pen lo. Karjulong ateng pute lake inter district pensi kevang pusi nelitum arjulong. Penang an tum het karju ta do, inter district pen kevang alu kechothan ke Howraghat ho parai pusi pu. Latum ladak nangdodun aphansi kebor-i pusi pu. Bhara amen pen. Sila ko-an ahok lang nangli chini ateng. Neli ta la SGB keklem abang ke ningkan isi sose chotsi dolang. Lasi la-an abang ke neli ta chinidun un-edet. Chok chok. Nangli ahin pen laso avarsai latum aphan kipi ke choklo ma, Karbi Anglong aphan choklo ma, mate chokche nangli puji ke? Labang ke chokchelo. Ilitum kepekpedet si kemelo ladak. Emena alongri along ke.